Kumpiyansa itong Department of Tourism nga mas magdadamo pa ang mga turista ha Eastern Visayas. Pinaaghan bago nga lunsar nga One Visayas Tourism Circuit nga nagsusumpay ang mga destinasyon ha rehiyon. Sumalakan DOT Eastern Visayas Regional Director Karina Rosa Chopes. Siya mga destinasyon ha rehiyon at nahiupod ha tulo nga mga initial circuits. Usa na nga UNESCO Heritage and Gastronomy Trails ang mao nga circuits kundiin ha Ilarmini maabot ang mga bisita pinaagi ha Iloilo Tacloban flight para iton irap 7 ka adlaw nga tour ha Visayas. Nagtutuo naman ang Philippine Statistics Authority o PSA nga dakwa naging epekto ang sunod-sunod nga bagyo nga umigo nasod hapag ubos ang labor force participation nga employment rate ni dahan Hulyo. Ha report ang PSA, kumitaas sa 5.3% ang unemployment rate ni dahan Hulyo katumbasan 2.59 million nga Pilipino nga waray trabaho. Pangunahon nga naapektaran ng mga sektor nga sensitibo ha panahon, sugadan agriculture and fisheries sector, construction, pati na ang retail trade. Linya Eastern Visayas, humitaas ang labor force sa rehiyon na siyahan nga hugnahan 2025 nga may da employment rate nga 97.6%, di dahan January nga umubos naman iton unemployment rate ha 2.4%. Naglalaon naman yan ang mga Taclobanon nga diri daw magiging substandard o diri mahaluanin korupsyon ang konstruksyon ng Tacloban Subway Project o Causeway Project. Inaaligar kasi nga ang kontraktor hini GINTATAG-IYAHAN ni Congressman ZALDY nga nadadabi na manuwaliya nga flood control projects. Sumala ang mga residente itong syudad, kinahanglan bantayan ang mao nga proyekto para diri masayang ang ginalutaga nga pondo hiton gobyerno. Ginsiguro ang tagmangulo ang Department of Works and Highways o DPWH Southern Leyte First District Engineering Office nga ginpapatumanhin maupay ang tanan nga construction projects sa area. Sumalakan District Engineer Manolo Rojas, ginsisiguro nira nga waray imaginary work sa ira mga proyekto nga agtop daw hira mag-monitor pinaagi ang latest technology para masunod nga standard. Gintaga naman hindoon ni Rojas nga hakaluyuhan mga engineering intervention diri lagi hapon malilikyan ang pagbaha nga usa daw ha mga rason an urbanisasyon kundiin ani ba nga panimalay nakatindog haligid ang sapa nga waray na espasyo para agusan han tubig. Para hiton mga traveler o karuyag mag-unwind ha mga waterfalls, pasadahon naton iton BAYBAY City nga bisitahon naton iton Madulas Falls kasama kaupod i Brigada Jam Quest. Brigada Jam, i Brigada mo. Ikang hakwayat barangayhan Monterico, BAYBAY City, Leyte, makikitaan an idyllic destination for nature lovers and travelers nga namimilinghin ang untouched landscapes. Amoy ni ang Madulas Falls nga popular tungod ang kunini nga kahusay kapag kakamayarin presko nga tubig nga lush green scenery. Para makadangat ang Madulas Falls, tika nga syudad ng Tacloban, kinahanglan sumakay hinvanti pa kadto syudad ng BAYBAY. Maabot ha usa hinto nga ka oras ang travel time. Pananglitan makadangat, follow local signs o magpakiano for directions to Barangay Monterico. Dito, maabot ha 15 nga 20 minutos and hike ti Pakadto Falls. Usaan Madulas Falls sa mga maghusay nga waterfalls sa Leyte. Rason agad maging appealing spot ini para mga thrill seekers, nature lovers, and adventurers. Ma-e-enjoy han mga traveler ang mahagkot nga tubig ngan pwede mag-dive. Pero dapat ka maghinay tungod han madulas o madalunot nga bato. Pwede gihapon mag-camping nga area. Waray man gud la tindahan na area sanglit, kinahanglan magdarahin ka lugaringon pagkaon ng tubig para diri ka gutomon while gina-enjoy ang surroundings. Pahinumdum lang mga mabisita nga ig-dispose ang tag sa basura agud ma-preserve ang kalimpyuhan area for future visitors nga nigpabilin nga intact ang kahusay han waterfall. The best time to visit kay dry season from March to May. Kung karuyag mo pa ma-discover ang mas damo nga maghusay nga lugar sa Pilipinas, bisitaha ang delight.net. Nga durungan naton nga i-discover kung gaano ka-delightful ang Pilipinas. Para Delightful Philippines in the heart of changing lives, ako, Brigada Jam Cuestahan, Brigada Tacloban, the Music and News Authority. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw
ang sandigan.